Kana mũthenya waku wendee kwĩthĩwa wĩ wa kwaĩla, na ndiũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, na ũmũnthĩ twambĩlĩlya kaũndĩnĩ ya Kitui. Ngavana wa kaũndĩ ya Kitui, Julius Makau Malombe, nĩwaweta to kũthũkũma na silikalĩ ĩla yĩvo ya Kenya Kwanza na kũkwata mbau ũthũkũmi wayo. Malombe aweta ũteti ũte mũseo ta ũtonya kũothothea kaũndĩ ya Kitui kũtiwa ĩtina kĩ-maendeeo. Malombe aneenea kyathĩnĩ kĩmwe kya mathiko kĩsionĩ kya Ikuunĩ, wodinĩ ya Kĩvou Mwingĩ ya Katĩ, aiweta mũlati wa nyũmba sya ndĩvi nini to ũthi kwambĩĩw'a mũsyĩnĩ wa Mwingĩ, aithuthya ene nthĩ kũkwata mbau mũlati ũsu. Nĩ na ũthũkũmi wa national government, vaa Mwingĩ nĩvekwakwa nyũmba 500 ila mũkũi wĩkĩtwe affordable housing. Kĩwanza nĩtũna, ndikwenda ũweta kĩĩ, lakini neka nĩmũtavye nũndũ nĩ kyaw'o. Mũnene wa Nzimbe nĩ ninyie wakũnĩe simũ na twaneena. Vaa vanenganwe kĩwanza kya kwaka affordable housing na kĩwanza kya kwaka markets. Namwĩa, twambĩĩa siasa mbovu, syĩndũ nikwĩkwa kũla kũngĩ na twĩtiwa. Nĩmũkwenda tũtiwe kana mwenda twendanie, lakini ku siasa tũkakũna naku. Mwew'a? Kwoou kĩu kĩ ovo, na sooner than later mũkona syĩndũ ikĩambĩĩa kwĩkwa ngalĩkonĩ isu. Siasa mbovu. Mwew'a? Siasa tũkakũna isu ingĩ matukũ mathengeea ku na kũka kwasya ũũ nĩwe wanengiwe Mbivilia kũya Kasarani na avĩthw'a vai ũthũku wĩvo. Na nĩwe wĩvo eku. Eĩtu aya mwĩlye vaya, matukũ asu angĩ, asu angĩ malika, ningĩ tũyĩũmanya ũndũ tũkwĩka. Silikalĩ ya katĩ kwĩsĩla mũvea wa kĩsomo na ũla wa kĩnandũ nĩyendeka kũvathĩa masukulu ilovia sya kwĩana kĩeleelonĩ kya kũĩkĩĩthya amanyĩw'a onthe nĩmakwata kĩsomo ũndũ vaĩlĩte na kwĩa wĩananu, vala yu asyai aingĩ mena ĩvinda yũmũ ya kũĩvĩa syana syoo ilovia sukulunĩ kumana na ũmũ wa mĩkalĩle. Wĩtano waumw'a nĩ mwene kĩvĩla wa nzama ya sukulu wa sekondalĩ wa Kathiani Girls, Doctor Daniel Yumbya, vala aineena ĩtina wa kyathĩ kya kũtuva amanyĩw'a waweta kana wendi wa silikalĩ wa kũola ilovia ila ivathĩawa masukulu nĩ ũkũno mũnene kwa asyai, na nĩvatonyeka amanyĩw'a ala maumĩte mĩsyĩ ya ũkwati mũnini makaemelwa nĩ kũendeesya masomo moo. Na ndio utakuja kuandika pia, board members mta sign sign haraka, ndio tukisikia kumekuja parents general meeting and prize giving. This is my first activity. Nimesema wacha nitoke tu. Mark time. Mark time. Mark time. Maki, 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 left hand. Left hand. Left hand. Maki, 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 left hand. Left hand. Left hand. Maki, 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 right hand. Right hand. So ukimaliza hiyo unarudi. We wanted actually to do a slab because of the constraint of space, then we use it for hanging clothes. But now we have to do iron sheet roofing, which is slightly cheaper. Yeah. Flat roofs are very, very Syĩko sya ũvungũlu wa mũuo nĩsyendeeye kwĩkinyĩa mũno isionĩ syĩ kĩvathũkany'o sya Kalama, syĩvo ma Kavoi, ma Kaveti, Kathi, Kĩmutwa, katĩ wa ingĩ. Nĩ kumana na kĩĩ vala yu ũtalo mũnene wa ene nthĩ ũminĩte kwasya malĩ yoo na indo syoo ikang'ewa nĩ nzangili ila syĩ kĩsionĩ kĩu. Kũu aingĩ mailasimĩka kũkoma masungĩte malĩ yoo. Nĩ kĩtumi nĩ kĩĩ vala MCA wa Kalama Boniface Maeke wakũlya mĩvĩa ya ũseseei ĩlikĩlĩĩle na mĩtũkĩ na kũtetheesya kũtũngĩa maũndũ ma mũuo isionĩ ii. Ĩngĩ aikũlya ene nthĩ maendee na kũkwatĩanĩa na maovisaa ma volisi na kũkũna livoti kwĩanana na andũ ala meũtwaĩĩsya syĩko ta isu sya ũng'ei. Ũla nĩwe MCA ũla mũnyuve, na nenda kwasya kana kwa mĩthenya kana mwei ũũ ũmwe ũvĩtie, nĩtwĩthĩĩtwe tũkwatĩtwe maũndũ maingĩ mũno, na kĩndũ kĩmwe kwĩ na ũng'ei wa indo ũnaĩ ũnavindya. Ĩla kĩla kĩng'ei kyakwatiwe kyathĩnzaa ng'ombe, twoonie ta syathela, kumbe makatelo no maendee na kũendeea na kũya indo. Yu tũũneena ũu, ũmũnthĩ ũũ kwa yĩia Kĩmutwa nĩkũtũlilwe, yĩia, ndeli ya yĩia yĩtũlilwe. Kwoou nĩkũlya andũ ma security ma take up initiative, na ndithuthya ma OCS maitũ na andũ onthe ala me sub county, ndimakũlya kwa ndaĩa, twosei issue ĩno ya security kwa vinya mwingĩ mũno. Patrol ikũnwe tene, na ketha andũ, ũndũ kwĩna a lot of andũ aingĩ me a lot of idle, ũka ũkethĩa ndukanĩ saa 9, wĩthĩa aũme me ovu maikũna o syĩndũ syoo, na syĩndũ ii syĩkw'o nĩsyo syĩvo. Kwoou machifu na ala andũ onthe twĩyumyei nĩ kana tũkitane na ũng'ei ũla mwingĩ ũkĩte kũũ. O na mĩũndanĩ mbemba nĩsiũtũlwa. Twĩna cases mbingĩ mũno andũ maendie matũlĩlwa mbemba, kwĩna petty, ing'ei petty, mũndũ mboso syake aketha ikũiwe ikathi ikavũwa, na petty pettiness ĩsu yĩvo. Tũisonga na mbee, ngavana wa Kitui, Julius Makau Malombe, nĩwaĩkĩĩthĩsya ene nthĩ kana mũo wa kĩw'ũ isionĩ sya Mwingĩ ta ũũthi kũthela ĩtina wa mĩvaivo ĩngĩ ila sya ũkũna kĩw'ũ silanganĩ wa Kĩambere kwĩthĩwa inathooiwe nĩ silikalĩ ya kaunti, na vala kwĩ yu siendee na kwĩkĩwa. Ũu wĩũka ĩtina wa mĩvaivo ĩla yaĩ vo kũthũka na kwothothea mũo wa kĩw'ũ kwa mbee wa myei mũonza. Ngavana ũũ eweta ta vena mĩlatĩ ĩngĩ ta ithima sya ũsĩnĩ kana subwells, no kenda kũĩkĩĩthya thĩna wa kĩw'ũ Mwingĩ na mawĩthyũlũlũko mayo nĩwaathĩnĩkĩwa katĩ wa kũsukumĩĩa mĩlatĩ ĩngĩ mĩnene ya kĩw'ũ. Kufuatwa na mawaziri. Tũnathooie pump ilĩ, nũndũ ila syathooiwe mbeenĩ, ila syaseũvasw'a na nĩ kĩkũũ, nĩsyathũkie. Na ĩla ĩnathũkie, wesa kwĩthĩa kĩw'ũ kũkũna kuma kũya Kĩambere kũka kũũ Mwingĩ kwĩna thĩna. Nĩtũnathooie pump, serikali ya kaunti ya Kitui, na kũnĩi ambĩ ũkũnangĩa mbĩ, aheshimiwa nũndũ nĩmo matũtũlũkasya budget. Sami na Sila na Mũthami na Jacinda Moni nĩmavĩtũkĩthisye budget, na nĩtũnekĩie pump isu sinaumaa mũingo, tũnekĩie na mĩtũkĩ kĩw'ũ yu wĩthĩa kĩkũnĩka nesa na kĩkyũka kĩnyuo Mwingĩ. Vile vile nĩtũkwĩnza ila syĩtawa subwell, ve subwell yumĩte kũya ũsĩ wa Tia, na vo ĩngĩ tũkwĩkĩa oyu tũnekĩie mbanjetinĩ ĩkwete kĩw'ũ ngalĩko ĩno, ĩsu ĩngĩ yete ngalĩko ĩya ĩngĩ, nĩ kana wĩse kwĩthĩa kĩu nĩkyeeka nyamũ yĩtawa supplementing. Ve kĩndũ kĩla main, lakini ve syĩndũ ingĩ mwĩkĩte ũndũ ĩsu main wĩsa kwĩthĩa yĩũthũkũma 100%, isu ingĩ sya kũsupplement nĩsiũtetheesya. Vile vile ve muradi wĩtawa Kindaruma Kĩomo Mwingi Water Project, ĩfinansiwa nĩ the Spanish government. Nĩyookie ala twĩkalaa katika cabinet, Kĩmwele, nĩmesĩ kĩu. Nĩtwookie twa approve, Ministry of Finance National ĩkũlĩtye twa approve nĩ kana kĩw'ũ kyu kĩsongw'e mbee ya mboto wa cabinet ĩĩ twambĩĩa, twamina kũ approve document wendekanaa ĩthi kwa Ministry ya Water, na nĩkĩendee. Minister wa Water ũla wĩ vo yu etawa Engineer Eric Mugaa. Nĩwookie ovisinĩ kwakwa, that's about 3 months ago, lakini okĩte kwona ĩla project ĩngĩ ĩtawa kũya Uma, ĩngĩ yakwamĩte ĩvinda ĩna kwĩ ĩtina, no ĩmwe tũnakwamũie twalika vo. Kwa kwĩkalany'a na kũea ngewa na national government leadership nesa, no tũtonya ũkwamũa syĩndũ imwe syakwamĩte. Na project isu nayo nĩtũkwĩkwatya ĩkambĩĩwa. Yambĩĩwa, kĩw'ũ kĩkethĩa kyumĩte Kindaruma kyũke Kĩomo, laini ĩmwe yĩtwaa kĩw'ũ kũya Mĩw'anĩ, na ĩla ĩngĩ ĩkyete vaaya Mwingĩ kala kavilanĩ, na kĩnyaĩkw'a Mwingĩ taoni, na kĩla kĩngĩ kĩthi na ngalĩko ya Ngunĩ. Ũu nũseo kana nũthũku? Kĩu nĩtũkwatĩĩa vilevile. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, twĩamba kũũngamya vilingi vanini, twambe kwosa ũthũmũo, nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange, ndũkathi vaasa. na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana nĩ mũnene, eana kĩembe, na mũndũũme maybe eana o toothpick, eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla Wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. O na ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakooa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ no mpaka wĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekyu ĩtende ya nzou. Ĩitonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na wewa umoka, wewa umoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa. Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩ mausũĩsya. Nĩmausũĩsya. Ũũ nĩwe atikoke. Atikoke. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩna akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtwe mũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku wendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wendi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe, ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩĩ yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ ĩvia. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na kapointi vau. Ndikana nake kamũndie kaetha no kamũndete kale kaũmbĩta mũtuma. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩkwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ ti w'o thimbũ, ũũ ti w'o thimbũ. Yu kũu ĩ ninyoo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathia va, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kase ĩtambya kwetambya kĩla Wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩ ũndũ wĩthĩawa na kĩuutani, nĩ ũndũ wetae vinya na ũtonyi. If it is not mine, tell me whose it is. Nĩ ũndũ wĩthĩawa na kũsesenga. Wakati uchaguzi ikifika, ODM itakuwa kwa kiwanja. Nĩ maũndũ ma siasa, ene nthĩ me vakuvĩ kũmaka mũtiani. Mimi nitakuja kufanya mtihani yangu, nyinyi mtasahihisha, nikipita, mimi naendelea. Akishindwa in 2027, ako tayari kukubali na atakuwa mkulima. Nisipopita, mi naenda kulima. Ve ala malikile vo na matumbũla wĩa, na ve ala makomie kĩlasinĩ. Kama mimi ndio nilikuwa nazuia maendeleo ya Ukambani, mbona haiendelei? Nĩwavingie Ruto. Kuma silikalĩ yambĩĩa ya Ruto, ndaaũka Ũkamba kwĩka maendeeo. Gen Z nĩmamwĩte kũtũma mũndũ mũsyai. Ati mumesemaje? Wewe Kasongo! Hata Ruto mwenyewe akijifanya ndiye chairman wa IEBC, Ruto must go. Namo asyai makũlw'a measya ata? Nĩseng'a na andũ angĩ o na ayũmbe, mũndũ ayũkĩla akaneenea Kalonzo. Kalonzo ti wa kĩlasi kyoo. Wavanda kĩng'ang'anĩ, ũkaketha vathei. Nĩna Kalonzo ndaaĩkĩwa interview atw'ĩke running mate wa Raila. Raila akakũlya Kalonzo we. Kĩla mbeke mũsũanĩ wayo yu. Kĩla tũkwenda twĩenda Ruto enũke. Kalonzo nĩ mũndũ wa kwĩkwatw'a. Members of Parliament yaĩlĩte kũthi nĩtũkũkũlya development kuma State House. Hakuna mtu hataki maendeleo, lakini maendeleo ipatikani Ikulu. Ĩla ũkwĩw'a ayumbe makwate mateka, nenda ũkwĩa nĩw'o. Silikalĩ ya UDA ĩoperate ya handout. Malea kũka, tũimũne. Nĩ ĩkũmbĩ ya siasa kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3:30 sya wĩoo, wĩ nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo, vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩtwasyokethya mũsyaĩĩsya mwendwa. Silikalĩ ya katĩ kwĩsĩla mũvea wa kĩsomo ona ũla wa kĩnandũ nĩyendeka kũvathĩa masukulu ilovia sya kwĩana kĩeleelonĩ kya kũĩkĩĩthya amanyĩw'a onthe nĩmakwata kĩsomo ũndũ vaĩlĩte na kwa wĩananu, vala yu asyai aingĩ mena ĩvinda yũmũ ya kũĩvĩa syana syoo ilovia sukulunĩ kumana na wũmũ wa mĩkalĩle. Wĩtano waumw'a nĩ mwene kĩvĩla wa nzama ya sukulu wa sekondalĩ wa Kathiani Girls, Doctor Daniel Iyumbya, vala aineena ĩtina wa kyathĩ kya kũtuva amanyĩw'a, waweta kana wendi wa silikalĩ kũola ilovia ila ivathĩawa masukulu nĩ ũkũno mũnene kwĩ asyai, na nĩvatonyeka amanyĩw'a ala maumĩte mĩsyĩ ya ũkwati mũnini makaemelwa nĩ kũendeesya masomo moo. Mimi ningalipenda kusema ya kwamba mimi ni Doctor Daniel Yumbya ambaye ni mwenyekiti wa board ya Kathiani Girls High School, which is a national school. Hii ni shule ambayo ndio shule bora zaidi katika kaunti ya Machakos na hata katika region, kwa sababu wanafunzi wamekuwa wakifanya almost 82% transition to the university. Jambo lile ambalo ningependa kusema saa hii ni kwamba shule kama hii ambalo ni shule ya national inapaswa kupewa capitation na serikali, lakini ile pesa ambayo tunapaswa kupata hatujapata. Hivyo basi natoa wito kwa wizara ya finance na ya elimu kwamba wahakikishe ya kwamba wamerudisha ile capitation. Nimesikia wanasema kwamba wangependa kupunguza pesa zile za capitation. Kwetu tunasema ya kwamba hizo pesa zinapaswa kuongezwa. Jambo la pili ni kwamba kuna national schools ambazo zimepewa pesa 200 million, ingine 100 million na ingine 75. Tuliandika pendekezo, hata tukaomba 15 million shillings, hatukupewa. Kwa hivyo basi, shule kama hii, wanafunzi wanakula kwa nje, hakuna mahali ya kulia chakula, na inabidi wazazi wachange pesa. Kwa hivyo, badala ya serikali kuingilia hili jambo ambalo ni jukumu la national government, wanaachia jukumu kwa wazazi. Kwa hivyo, wazazi tumekuwa na mkutano na wao hii leo, na wamenituma wakasema ya kwamba wizara ya elimu niambie ya kwamba wahakikishe ya kwamba wamerudisha capitation na pesa zile za shule zinapaswa kupeanwa zipewe. Wizara ya elimu, wizara ya elimu, narudia, wizara ya elimu, tafadhalini rudisheni pesa za capitation kwa shule na muongeze level ya pesa zile mnazotoa, kwa sababu wanafunzi wanahitaji masomo yale yanafaa. Kwa hakika, wito wangu ni kwamba elimu ndio kile chombo ama kifaa ambacho kinaweza kuleta usawa katika dunia. Kwa hivyo wanafunzi wakipewa masomo mazuri, tutapata viongozi wa kesho. Jambo lile lingine, shule ziko na wanafunzi ambao wamefikisha miaka 18. Natoa wito kwa serikali pia iregister, iwapatie IDs, ndio wakati wa kupiga kura waweze kupiga kura. Kumalizia, mimi ningali nimesimama kiti cha senator wa Machakos County ili angalau niweze kufanya ile inaitwa legislation, nifanye hiyo mambo ya pesa, ya kuallocate pesa ile ya kuallocate pesa ya counties iongezwe ili services katika counties ziweze kuwa nzuri. Kwa hivyo 2027 mimi nimejitokeza kwa ulingo ili niweze kupigania hicho kiti. Asante. Tũisonga na mbee, nzama ya mbunge ya wĩki wa masavu sektanĩ ya maũndũ ma mwaki nĩyaumya mwamũlo kwĩ mwĩki mũnene wa masavu ma mbesa sya mwene nthĩ eke ũthũimi wa kĩnthĩnĩ wa wĩw'ano wa kĩmbithĩ wa kĩũthũkũmi katĩkatĩ wa mũvea wa silikalĩ wa kũthoosya na kũũngamĩa viasala wa mauta na kambuni wa kĩmbene viasalanĩ ũũ wa Rubis, wĩw'ano ũla wĩna lato wa bilioni 3. Mwene kĩvĩla wa nzama, mũyumbe wa Pokot South David Kosing, nĩwaumya mwamũlo wĩw'ano ũũngamw'e ĩmwe kwa ĩlungu ya mwai ũmwe, no kana kũnenga mwanya nzama ĩĩ kũthũima livoti yĩ mwanya ya Auditor General ĩla yaĩlĩte kũvikw'a mbee wa nzama ĩĩ tũtavikĩte matukũ 14 mwainĩ ũũ mwakanĩ ũũ. Amemba ma nzama ĩĩ meweta mũvĩa wa NOC nũmũkwi kana ndwĩna, nĩwaisye kana nũkũendeesya kwĩthĩwa ũilika mawĩw'anonĩ ma mabilioni ma mbesa, na vena mĩkovo ĩngĩ yoo mĩkũũ ĩtaaĩsa kũminwa kũĩvwa. Rupees will act as our lender in the meantime. So it's loan? Yes. Is there any interest? Yeah, there's interest. The country is now stable in terms of fuel. NOC is doing nothing. No fuel supply or importation. And we are stable. What is the need of NOC? I think NOC is making a decision, or the government is making a decision to partner because they do not have the capacity to do business of selling fuel in the Republic of Kenya. Of what strategic business value does government has to still maintain NOC and try as much as possible not to make it dead? Why don't they just put it on an auction and maybe Rubis can buy it? Maybe somebody just want to use a National Oil as a conduit of some fish activities. Looking at this arrangement, you are moving from one problem to another. Absolutely. Yeah? Because if you are getting a loan of 3 billion from Rubis, you know, you just be, or NOC just become like a conduit of business from Rubis. This parastatal was abducted and killed. Chairman, now that we are talking about the death of National Oil Corporation of Kenya, it has died, it has been buried. Let us just plant flowers on its grave. I'll be very reluctant as an individual, also as a representative of the people of Kenya, to see under our watch NOC knocked out of the Kenya market. It's our pride. So, Chairman, my request to you is, let's save NOC. That option they suggested, on the face of it, is not tenable. It is not in the national interest. Are there any other maybe man-made, let me call them man-made errors, eh? Issues to do with their human resource, issues to do with their incapacity that has led them to be in the situation that they are in right now? The committee directs the Auditor General to undertake a special audit guided by the following terms of reference. Establish the process through which Rubis Energy Kenya was onboarded, the legal, commercial arrangement entered into, and the proportion of profit sharing agreed upon. Auditor General, the second is to ascertain whether the capital advance to the corporation constitutes a loan, and if so, then find out the following. A, what is the nature of the loan? B, what is the amount of the loan? C, what interest does it attract? D, what security was provided for the loan? And E, did the National Treasury guarantee the loan? Na mũthya, makili ma amũika kaũndĩnĩ ya Makueni nĩmaendee kũkwata momanyĩsyo ma ũtũĩka wa matukũ aa, kana digital, nĩ kana kwĩtetheesya kũkwata mawĩa kwĩsĩla mũvangonĩ wa Generation Kazi, ũla ũkwatĩĩwe nĩ ikundi ya Brighter Monday yĩkwatĩanĩte na yĩla ya Anita Mbinya Foundation. Kwĩanana na mwambĩlĩlya wa ikundi ya Anita Mbinya Foundation, mũvango ũvanĩĩwe kũtwaĩĩw'a kwa ĩvinda ya myaka ĩlĩ, na yolotete kũvikĩĩa amũika onthe Makueni. Faulu, basi akaita mwenzake kutupa mchanga kwenye shimo. We've been taught a lot on the soft skills that will benefit us as the youth. It will benefit us in, you know, gaining whatever the employees in the market are looking for, and whatever that we are being taught, we're using it in our careers and in our day-to-day interaction with people and generally everyone around us. We've been taught on several soft skills such as employability and emotional intelligence, sorry. And I really think that every youth in Kenya really needs this, and that in future we'll have a lot of youth who are, you know, good in the sectors of, in job opportunities, whenever we get the job opportunities, in using that skills that we've been told, I really hope that Kenya will be on a better space as far as productivity is involved. This program is called Generation Kazi. So Brighter Monday and Mastercard have partnered, and through a CSO or an NGO like Anita Mbinya Foundation, they are going through us to reach our youth in the county. So far, we have done this training in six wards. This is the sixth ward. We've done Ukea, we've done Kakowaya, we've done Kathonzweni, we've done Wotenzio, and this is Masongaleni. So we are intending to reach all the 30 wards in the county, and if possible, even repeating some, the ones that are concentrated with a huge number of the youth. The program is running for an estimated period of about 2 years. We are looking into seeing how we can keep renewing that contract so that we can reach as many youths as possible. So we are calling upon all the youth that have not yet been impacted or reached by this program to come out in large numbers so that then they can study the interpersonal skills and the digital skills that are being offered by this program. This program is giving skills or equipping our youth with skills that are going to make them not only employable, but also valuable and almost indispensable in both their businesses and in their workplaces. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo saa 7 syatilĩka ndatĩka 27. Waetewa ninyie Caroline Mweni wa Mũteti. Syeleleka mwendonĩ wa saa 1:30 ĩyo nĩtũkwalyũka na maũvoo mbeange kwa ũyũtiwa nesa.